Ces ua koj tsaug. Peb muam las, nyob quay me. Hnub no yog peb cov hluas nyob zos Nam Yus Npas tuaj ua si tom kis tsheb twg no tom pob tsuas no. Yog kaj ntug neeg kis peb muaj ib tug kwv nyob pem no hnav tsho dlub pem ntub ntxab ko, yuav mus ua npus dawm no. Yuav mus ua leem na es quay. Tos ib pliag tso mej quay mej pem lub, quay lub no xwb. Cov no cov tub cov ntxhais nyob peb lub zos lwm xyoo no txab peb caug no ces suav dlawg ho rov qab tuaj ua si no hab. No yog kuv quas puj wb mus yug nyuj xwb wb tuaj ntxwb puab. Yog kuv quas puj hab me nyuam. Pem no yog txwj kawm nyob peb zos hab. Peb mas kuv ib tug txhua txhua lub hlis as thiv thaum xaus peb tuaj ua si tom pob tsuas no. Pob tsuas sab heev, tub ntxhais hluas coob heev. No rau puag tim hav tej yog peb teb chaws lawm. Tim hub no yog peb lub ib thooj rog nyob tim hub no. Tuaj dhau tim no mas muaj cov num nyob tim no tab cov tub cov ntxhais kwv tuaj lom zem tom no cov num tsis has li. Cov hluas ib hnub hnub tsum yog cov hluas tuaj tuaj ua si li no noj txab thaum los lawv puab tuaj ua Valentine tuaj ci qab noj tom no, kuv sim kuv tsis loj tuaj tom no kuv nyuaj nyuaj sab. No yog peb yawm kwv kws yuav mus ua npus dawm. Hnub no nws tus cwb cov hluas tuaj ua si ntawm no ib hnub.